Valga läks enam maalasse, siis tundus nagu, et jäime vähe ette selle maala vastu, et kuidagi ümmarguseks läks mäng. No mina ütles niimoodi, et ega Valga mängis ka esimene poolega maala ja no siis tuli meil hulga paremini välja, aga kõige selle võti oli kolmas veerand aeg, kus Rapla nagu mäng kadus täitsa, kadus ära ja lasid nad Valga ikkagi viigi peale, 47-47 lõpus kolmas veerand aeg. Ja siis kadus Rapla mäng nagu selles mõttes nagu loominguline mäng kadus täitsa ära, et enam ei tulnud ju nüüdseid lihtsalt korve, et taheti kinda peale korve ja kui palju siin visati ikkagi alt mööda ja kui palju tehti nüüdseid lolle palli kaotuse, et oli näha, et ei juletud enam visata. Aga Toma, kui tegelikult lõpuks võttis nagu vastutuse või virutas nii-öelda need neli ülivajalikku punkti? Vaat see oligi see, et kuna sellised loomingulised visked ei keegi julgenud võtta neid visked enam. Siis tuli lihtsalt ära teha? Tuli lihtsalt jõuga sinna alla suruda ja õnneks Tomagoi pani need punktid pani ära. Nagu see on super, see oli nagu kinda peale visked. No Aleksejevsil oli ka neli viga juba, et tänu sellele ega oli ka vähe julgema. Ma ei usu, et nagu nad seda mõtlesid, et Aleksejevsil neli viga oli, aga oli näha, et nad tahtsid kindlaid korve saada, et mitte midagi juhuse ooleks tahtsid jätta. See oli näha, et kõik visked olid ka niisugused ebavlevad, väristavad. Nüüd Valgas see minek on laupäeval, et no on ju selge võimalus võtta ikkagi see seeria võitnud Valgas ära. Ei, kindlasti on, et aga õnneks on Raplan nüüd väike backup on nagu olemas, et ütleme, nüüd on hulga kindlamena võiks minna sinna Valka ja ei juhtu ka midagi, kui seal nüüd kaotatakse esmaspäeval võetakse ära, et loodame, et ikkagi see füüsis, mis meie Aivar nagu rääkis, et selline laupäeval pannakse maksusele ja kui ei panda, siis pannakse esmaspäeval. Ennusta, Eero, et mitu, kui palju fänne läheb laupäeval, puhke päev ja nii edasi, Valka läheb, kui palju fänne läheb Valka? 50, 70, 100? 79. Aitäh sulle, Eero. Olen enda Valgas. Jah, olen.